A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ayat 26. Qila dukhulil jannah qala ya laita qaumi ya'lamun. Setelah ia mati lalu dikatakan kepadanya, masuklah ke dalam syurga. Ia berkata, alangkah baiknya kalau kaumku mengetahui. Bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Tentang perkara yang menyebabkan daku diampunkan oleh Tuhan serta dijadikannya daku dari orang yang dimuliakan. Wa ma anzalna ala qaumi min ba'dihi min jundim minas sama' wa ma kunna munzilin. Dan kami tidak menurunkan kepada kaumnya sesudah ia mati sebarang pasukan tentera dari langit untuk membinasakan mereka, dan tidak perlu kami menurunkannya. In kanat illa sayhatan wahidatan fa izahum khamidun. Kebinasaan mereka hanyalah dilakukan dengan satu pekikan yang dahsyat, maka dengan serta-merta mereka semua sunyi sepi, tidak hidup lagi. Tafsirnya, menurut cerita Ibnu Mas'ud radhiyallahu an, sebagaimana diriwayatkan oleh Muhammad bin Ishaq, maka Habib An-Najjar, nama mukmin pendatang yang diceritakan dalam ayat di atas, iaitu orang yang berlari daripada ujung bandar, selain ia dirajam dengan batu oleh penduduk negeri yang didatangi rasul-rasul, ia diinjak-injak oleh mereka sampai ia mati, dan setelah ia dimasukkan dalam syurga sebagaimana difirmankan dalam ayat di atas, dan merasa nikmat yang sedia dalamnya, maka berkatalah dirinya sendiri, alangkah baiknya kalau sekiranya kaumku mengetahui dan melihat apa yang aku peroleh dari Tuhanku sebagai pahala bagi imanku dan amalku, iaitu berupa pengampunan segala dosaku dan masuknya aku ke dalam golongan orang-orang yang dimuliakan. Allah berfirman selanjutnya tentang penduduk negeri Antakiyah yang telah membunuh hambanya yang mukmin, yang datang memberikan nasihat kepada mereka bahawa untuk memberi pembalasan yang membinasakan penduduk Antakiyah yang telah mendustakan rasul-rasulnya dan membunuh hambanya yang mukmin soleh itu, Allah tidak perlu menurunkan sepasukan malaikat dari langit. Bahkan dia tidak layak dia berbuat demikian. Cukup untuk memberi pengajaran dan pembalasan kepada orang-orang At-Taqiyah itu dengan hanya mengirimkan satu teriakan suara yang mengejutkan, dan jatuhlah mereka semuanya tidak bernyawa lagi. Saya pernah pergi bandar ni. Bandar ni dia dekat dengan bandar Turki, sempadan dengan Suria, dengan Syria. So kami melawat satu masjid ni. Dekat bawah masjid tu ada satu turun tangga, bawah masjid tu ada satu kubur kecil. Dia orang katalah inilah pemuda yang daripada bandar tersebut. Wallahualam. Ya hasratan alal ibad ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Sungguh besar perasaan sesal dan kecewa yang menimpa hamba-hamba yang mengingkari kebenaran. Tidak datang kepada mereka seorang rasul melainkan mereka mengejek dan memperolokkannya. Alam yarau kam ahlakna qablahum minal qurun annahum ilaihim la yarji'un. Tidakkah mereka mengetahui berapa banyak umat-umat yang telah kami binasakan sebelum mereka? Umat-umat yang telah binasa itu tidak kembali lagi kepada mereka, bahkan kembali kepada kami untuk menerima balasan. Wa in kullul lamma jami'ul ladaina muhdarun. Dan tidak ada satu makhluk pun melainkan dihimpunkan ke tempat perbicaraan kami, semuanya di bawah hadir untuk menerima balasan. Tafsirnya, Allah SWT berfirman, alangkah besarnya penyesalan hamba-hamba Allah kelak di hari kiamat bila mereka melihat dengan nyata seksa dan azab Allah kepada mereka sebagai pembalasan dan sikap mereka yang telah mendustakan rasul-rasul dan mengingkari keesaan Allah serta mendurkai perintah-perintah agama, bahkan mengolok-olokkannya dan menjadikannya bahan ejekan dan tertawan. Tak terima satu hal, tak buat satu hal, tapi dia ejek-ejek dan ketawakan.
Tidakkah mereka itu menarik pelajaran dari apa yang telah dialami oleh umat-umat yang terdahulu, yang telah dibinasakan oleh Allah dan tidak akan pernah kembali kepada mereka. Demikian pula suatu umat yang dahulu, yang sekarang dan yang akan dikumpulkan di hadapan kelak pada hari kebangkitan kita untuk menerima pembalasan atas amalan dan tingkah laku mereka di dunia semasa hidup mereka. Wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyainaha wa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun. Dan dalil yang terang untuk mereka memahami kekuasaan dan kemurahan kami ialah bumi yang mati. Kami hidupkan dia serta kami keluarkan daripadanya biji-bijian, maka dari biji-bijian itu mereka makan. Wa ja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nabin wa farjarna fiha minal uyun. Dan kami jadikan di bumi itu kebun-kebun kurma dan anggur, dan kami pancarkan padanya beberapa mata air. Liya'kulu min samarihi wa ma amilat su'aidihim afala yashkurun. Supaya mereka makan dari buah-buahannya dan dari apa yang dikerjakan oleh tangan mereka, maka patutkah mereka tidak bersyukur. Subhanalladzi halqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Maha suci Tuhan yang telah menciptakan makhluk-makhluk semuanya berpasangan, sama ada dari yang ditumbuhkan oleh bumi ataupun dari diri mereka, ataupun dari apa yang mereka tidak mengetahui. Tafsirnya, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman bahawa di antara tanda-tanda wujudnya dan besar kekuasaannya ialah bumi yang sudah mati dan tampak tidak dapat diharapkan menumbuhkan sesuatu, dapat hidup kembali dengan adanya siraman air hujan, lalu menumbuhkan biji-bijian yang diperlukan oleh manusia maupun binatang untuk bahan makanan mereka. Dan di atas bumi yang sudah mati itu pula, Allah menjadikan kebun-kebun kurma dan anggur yang indah-indah, dan di tengah-tengahnya dipancarkan beberapa mata air, maka dari apa yang dibuahkan oleh kebun-kebun itu, dapatlah manusia perolehi makanan yang sedap-sedap dan pemandangan yang indah-indah. Maka tidakkah patut manusia bersyukur kepada Allah atas karunia yang diberikan kepadanya lewat hasil-hasil bumi dan kebun-kebun dan lewat apa yang dapat diolah sendiri oleh tangannya. Maha suci Allah yang telah menciptakan segala sesuatu yang ditumbuhkan oleh bumi maupun pada diri mereka sendiri berpasang-pasang laki dan perempuan. Allah berfirman dalam ayat lain, dan dari segala sesuatu kami ciptakan sepasang laki-laki perempuan agar kamu renungkan. Wa min kulli syai'in khalaqna zawjayn la'allakum tazakkarun. Bila cerita pasal bumi yang gersang ni, saya teringat belakang rumah saya, masa saya beli, dia kosong batu, tanah yang ditolak. Setelah lama, sekarang penuh dengan rumputnya, dengan pokok mangga, pokok jambu, pokok kelapa dan macam-macam lagi. Wa ayatul lahumul lailu naslahu minhun nahara fa idahum muzlimun. Dan lagi dalil yang terang untuk mereka, berfikirlah malam dan kami hilangkan siang daripadanya, maka dengan serta-merta mereka berada dalam gelap gelita. Wasyamsu tajri limustaqarril laha zalika taqdirul azizil alim. Dan sebahagian dari dalil yang disebut ialah matahari, ia kelihatan beredar ke tempat yang ditetapkan baginya. Itulah takdir Tuhan yang maha kuasa lagi maha mengetahui. Wal qamara qaddarnahu manazil hatta adakal urjunil qadim. Dan bulan pula kami takdirkan dia beredar melalui beberapa peringkat, sehingga di akhir peredarannya kelihatan kembalinya pula ke peringkat awalnya berbentuk melengkung seperti tandan yang kering. Lasyamsu yambaghi laha an tudrikal qamara wala lailu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Dengan ketentuannya demikian, matahari tidak mudah baginya mengejar bulan dan malam pula tidak dapat mendahului siang,
kerana tiap-tiap satunya beredar terapung-apung di dalam edaran masing-masing. Tafsirnya, Allah SWT berfirman bahawa di antara tanda-tanda wujud dan kekuasaannya ialah adanya malam dan siang yang silih berganti, malam dengan gelapnya dan siang dengan terangnya, dan adanya matahari yang berjalan di tempat peredarannya, serta bulan yang telah ditetapkan manzilah-manzilah terbit pada awal bulan kecil berbentuk sabit, kemudian sesudah menepati manzilah-manzilah, dia menjadi purnama, kemudian pada manzilah terakhir, ia kelihatan seperti tandan kering yang melengkung. Bulan sabit. Masing-masing dari matahari, bulan, malam dan siang telah diatur demikian sehingga tidak mungkin bagi matahari mendapatkan bulan dan malam pun tidak dapat mendahului siang. Masing-masing beredar pada garis edarnya yang telah ditetapkan. Demikianlah ketetapan dan takdir Tuhan yang Maha Perkasa lagi Maha Mengetahui. Allahu Akbar. Wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum fil fulkil mashhun. Dan satu dalil lagi untuk mereka insaf ialah kami membawa belayar jenis keluarga mereka dalam bahtera yang penuh syarat. Wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun. Dan kami ciptakan untuk mereka jenis-jenis kenderaan yang sama dengannya yang mereka dapat mengenderainya. Wa in nasha' nughriqhum fala sariha lahum wala hum yunkazun. Dan jika kami hendaki, kami boleh tenggelamkan mereka. Kerana kami lakukan demikian, maka tidak ada yang dapat memberi pertolongan kepada mereka dan mereka juga tidak dapat diselamatkan. Illa rahmatan minna wa mata'an ilahin. Kecuali dengan kemurahan dari pihak kami, memberi rahmat dan kesenangan hidup kepada mereka hingga ke satu masa. Tafsirnya, Allah berfirman bahawa di antara tanda-tanda kekuasaan dan kebesarannya ialah bahawa laut telah ditundukkannya untuk membawa bahtera-bahtera yang menyangkut anak-anak Adam pergi dari satu negeri ke negeri lain dan satu benua ke benua lain, dan mengangkut barang-barang keperluan umat manusia, membawanya dari tempat asalnya ke tempat di mana ia diperlukan. Kerana Allah berfirman, kami telah mengangkut nenek moyang mereka dalam bahtera yang penuh muatan, yang didahului oleh bahtera Nuh yang penuh muatan, berupa pengikut-pengikut Nuh yang setia, dan binatang-binatang yang disuruh Allah dari tiap jenis hendaknya dibawa berpasangan lelaki dan betina. Dan Allah berfirman, dan kami ciptakan untuk mereka yang mereka dapat kenderai juga seperti bahtera, dan sekiranya kami berkehendak menenggelamkan mereka yang berada dalam bahtera itu, nescaya tidak ada seorang penolong yang dapat menyelamatkan mereka, maka keselamatan mereka itu adalah merupakan rahmat dari sisi kami untuk memberi kesenangan kepada mereka sampai satu saat yang telah ditentukan. Wa idza qila lahum ittaqu ma baina aydikum wa ma khalfakum la'allakum turhamun. Dan apabila dikatakan kepada mereka, berjaga-jagalah kamu akan apa yang ada di hadapan kamu dari urusan-urusan hidup dunia ini, dan apa yang ada di belakang kamu dari huru-hara dan balasan akhirat, supaya kamu beroleh rahmat, muka tidak mengindahkan. Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Dan itulah tabiat mereka, tidak ada satu keterangan yang sampai kepada mereka dari keterangan Tuhan mereka, melainkan mereka selalu berpaling daripadanya. Ini enggan menerima. Wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah qala allazina kafaru lillazina amanu anut'imu man law yasha'ullahu at'amah in antum illa fi dhalalin mubin. Dan apabila dikatakan kepada mereka, dermakanlah sebahagian dari rezeki yang dikurniakan Allah kepada kamu, berkatalah orang-orang yang kafir itu kepada orang yang beriman secara mengejek, patutkah kami memberi makan kepada seorang yang jika Allah kehendaki, tentulah ia akan memberinya makan. Kamu ini hanyalah berada dalam kesesatan yang nyata.
Tafsirnya, Allah SWT berfirman tentang sikap pembangkang orang-orang yang musyrik yang tidak mengindahkan peringatan, sehingga bila dikatakan kepada mereka, jauhilah perbuatan-perbuatan yang akan membuat siksa dan azab bagi kamu yang akan menimpa ketika atau kelak di kemudian hari. Mereka tidak memperdulikan dan dianggapnya kata-kata peringatan itu sebagai angin lalu belaka. Padahal kalau mereka mahu memperhatikan peringatan itu, mereka masih dapat mengharapkan rahmat Allah dan pengampunannya. Juga mereka tidak mahu merenungkan dan mengkaji tanda-tanda yang ada di hadapan mereka yang menunjukkan kebesaran, keesaan dan kekuasaan Allah. Mereka selalu berpaling dari kebenaran, dan jika mereka diberi nasihat untuk menafkahkan sebahagian dari rezeki yang telah Allah berikan kepada mereka agar dibagi-bagi kepada orang yang memerlukannya, mereka selalu menjawab dengan nada mengejek, apakah kamu memberi makan dan sedekah kepada orang-orang yang jika Allah hendaki, nescaya mereka akan perolehi itu semua dari sisinya. Sungguh anjuran dan nasihat sesat yang kamu kemukakan itu. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Dan apabila mereka diingatkan tentang huru-hara dan balasan akhirat, mereka bertanya secara mempersenda, bilakah datangnya hari akhirat yang dijanjikan itu? Jika betul kamu orang-orang yang benar, maka kami sedia menunggu. Ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khuzuhum wa hum yasimun. Mereka tidak menunggu melainkan satu pekikan yang dengan secara mengejut akan membinasakan mereka semasa mereka dalam keadaan leka bertengkar merundingkan urusan dunia masing-masing. Wala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Maka dengan itu mereka tidak berpeluang membuat sebarang pesanan, wasiat atau lainnya, dan kalau mereka berada di luar, mereka tidak sempat kembali kepada keluarganya. Tafsirnya, Allah SWT berfirman tentang orang-orang kafir yang memustahilkan tibanya hari kiamat dan hari kebangkitan. Mereka bertanya-tanya dengan nada ingkar, bilakah ditepati janji bahawa kiamat akan tiba dan bahawa orang mati akan dibangkitkan hidup kembali dari kubur mereka? Allah berfirman menjawab pertanyaan mereka itu, mereka tidak menunggu melainkan satu teriakan saja, iaitu suara tirupan sangkakala yang pertama yang menghancurkan bumi dan membinasakan penduduknya yang sedang bertengkar mengenai urusan-urusan duniawi mereka, dan matilah mereka seketika di tempat mereka berada. Tiada kuasa membuat suatu wasiat pun dan tidak pula dapat kembali kepada keluarga dan tempat tinggal mereka. Maksudnya bila keluar tiup aja satu tangka kala pertama tu semua mati tiba-tiba je, dan berada di situ, tak sempat balik rumah pun. Wa nufiha fis suri fa idahum minal azdasi ila rabbihim yansilun. Dan sudah tentu akan ditiupkan sangkakala menghidupkan orang-orang yang telah mati. Apabila berlaku yang demikian, maka semuanya segera bangkit keluar dari kubur mereka untuk menghadap Tuhannya. Qalu ya wailana man ba'asana min marqadina hadza ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun. Maka ketika itu orang-orang yang tidak percayakan hidup semula berkata, aduhai celakanya kami, siapakah yang membangkitkan kami dari kubur tempat tidur kami? Lalu dikatakan kepada mereka, inilah dia yang telah dijanjikan oleh Allah yang Maha Pemurah, dan benarlah berita yang telah disampaikan oleh Rasul-Rasul. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum jami'un ladaina muhdarun. Hanyalah dengan berlakunya satu kepikiran saja, akan dengan serta-merta mereka dihimpunkan ke tempat perbicaraan kami. Semuanya dibawa hadir untuk menerima balasan. Wal yawma la tuzlamu nafsun syai'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Maka pada hari itu tidak ada seorang pun yang akan dianiaya sedikit pun, dan kamu pula tidak akan dibalas melainkan menurut amal yang telah kamu kerjakan. Tafsirnya,
Allah SWT berfirman, dan ditiupkan sangkakala, tiupan yang kedua kalinya yang membangkitkan orang-orang dari dalam kubur, maka tiba-tiba keluarlah mereka dari kubur seraya lari cepat-cepat menuju kepada Tuhan mereka. Mereka berkata, aduhai, celakalah kami, siapakah yang membangkitkan kami dari tempat tidur kami? Yakni kubur yang mereka mengira dahulu bahawa mereka tidak akan dibangkitkan. Bahawa mereka mengira dahulu bahawa mereka tidak akan dibangkitkan daripadanya dan mereka akan tinggal tetap menjadi tulang belulang di dalamnya. Inilah yang dijanjikan oleh Tuhan yang Maha Pemurah, dan benarlah rasul-rasulnya dan berita yang mereka bawa dari sisinya. Demikianlah tangkapan orang-orang yang mukmin terhadap kata-kata orang kafir itu. Selanjutnya Allah berfirman, tidak adalah teriakan itu selain sekali, yakni suara tiupan sangkakala yang ketiga, maka tiba-tiba mereka semua dikumpulkan kepada padang mahsyar. Maka pada hari itu tidak seorang pun akan dirugikan sedikit pun, masing-masing dibalas sesuai dengan apa yang dia telah peduli semasa hidupnya. Allah berfirman dalam surah Al-Naziat, wa innama hiya zajratan wahidatan fa idza hum bisyahirah. Maka sesungguhnya kebaikan itu hanya dengan satu teriakan sahaja. Maka sesungguhnya kebangkitan itu hanya dengan satu teriakan sahaja, iaitu tiupan. Maka dengan serta-merta mereka hidup kembali di permukaan bumi.